好，看这一次。哦，黄腔走板了。Mick Walden foul。裁判有判 foul 吗？因为我听不到这个现场的这个声音。Mid-session interval, then he'll feel that he's got control of the match, but it certainly is all to play for. It's very tense. 首先他还认为这是一场非常紧张的比赛，双方还是很接近。因为在这个下半场的比赛开始的时候呢 ，Ricky Walton 这个 Dominic Dale 认为他好像已经准备好的样子，而 Ronnie 呢却是一直在犯错。刚刚的这个